Arambai News Guwahati the Mitilongi Pau Tamariwa Singbu Yan Hanbu Muktada Chingangbam Suzitarani Kurumjari. Hauzik Pumpamasi Faubugiona Muroiba Samlapa Pau Lobirase. Assam Sevana Loba SSLC examination gi result ngarang lauthokre adubu lauthokriba mikup asi Assam gi Manipuri miyam gi oina puari oihuragadaba nungairaba mikup ama haibadu oiki. Sebagi puari dabu orabasu Assam gi Manipuri singi puari dabu orabasu ihan hanboina top 10 merit list ta mitei macha ama handak mai paglakre yaurokliba asisu mitei chanurane. Metric Parikyada handaki asidagi hena chokthuk chaningai oina mai palakpa amukta fauba yaukidri haibiyai. Barak Tampaki Holy Cross School Kabuganj ki Mahiroi Sinam Yaiphabi Chanuna Assam gi oina marisuba position laurakhibaga loinana Barak Tampaki oina di topper haibadu oirakhi. Yaiphabi Chanuna apunba mark chatruki manungda chaungaga maudramathoi phangduna chada maudranipan dasmik manga phanglakhi. Mahak Kasar District ki Sonai Berabak Part 3 dagini Chandpur GP gi Hanegi President aduga Hojikna Manipuri Sahitya Parishad Assam gi Treasurer Oiriwa Sinam Ibochagi Machanupini Mamagi Mingna Sinam Ongbi Ibema Kawi Yaiphabi Software Engineer ama oiba pamli Larik Laisu Pabada Thawai Yaubada Natana Hakchang Phana Thamnaba amadi stress lehendanabagi damak Jang Naina meditation tawbaga loinana physical exercise kya tawi numit khudingi school da cycle da chatli su haire handaki examination asida Barak Tampaki oina yamnamak chokthuk chaningai amagana punna mahiroi ahumna rank amatada position lominarakhiba sini Silchar Collegiate School dagi Ritaza Dev Holy Cross Higher Secondary School Silchar dagi Dikshita Bhattacharji amadi Karimganj ki Rollins Memorial High School gi Sukanya Dasu chap manana apunba mark chatruki manungda chaungaga marputaruk phangminaduna mapan suba rank ta makhoi ahumak mai pakminarakhi English ngani kulhumdoigi SSLC examination asida punna mahiroi lakh mariga lising tara manga chahumga kunmarina parikya thakibagi manungda lakh ahumga lising ama chanipan marphuna mai paklakhi pass tobagi chang chada humdrani thoi dasmik taruk mapanne ningsing bayai mamang jahida pass tobagi chang asi sumatagi chada yankhai taruk dasmik mari mapan oikibane handaki asida first division da Mahiroi lising maudra mariga chamapan tara humdoi second division da lagamaga lising nipunipan chaungaga humdra humdoi aduga third division dana lising yankhai nipan ga chamapan kuntra marina mai paklakhi Mahiroi lising nipan ga chaunga tara teret na distinction mark habadi apunba mark chatruki manungda chaungaga tara amadi masigi matakta phanglakhi aduga Mahiroi lising tara nipan ga chatruk yankhai humdoina star mark habadi apunba mark chatruki manungda chamri yankhai amadi masigi mathakta phanglakhi pass percentage khwaidagi wangba district Assam da Chirang district na oiri chada marphuni pan dasmik taruk ni pane aduga pass percentage khwaidagi nemba district na Dhuburi district ne chada humpu humdoi dasmik ahum mangane Panbayai handaki SSLC result asi ingisingamaga chamapan maudrani thoigi matungda khwaidagi wangba pass percentage haibadu oire Sonitpur gi Hudam Thakuriana top taurakhi mahakna apunda mark chatruki manungda chaungaga maudra taruk phanglakhi mahak Sankardev Sisu Niketan Dekia Juligi mahairoine handaki examination asida record oina punna mahairoi lising amaga chamri yankhai thoina advanced mathematics ta chamagi manungda chama phanglakhi Nagalamromda Assam Education Minister Dr. Anos Beguna social media da class 12 ki result su ngarang habading thokaba numita haidokani haina pawma sandokiba du aranbani sengdorakhi class 12 ki result ngasi hayeng haidokpagi wafam amata leite hairakhi Sinam Yaiphabi Chanuna all Assam rank mari subada mai paglakpagi Assam gi Manipuri singna harau nungaiba amadi chokthok chanba fauringai mikubasida hojik phawda Arambai News Guwahati na phangjaba pawgi matungina mahairoi kharasu yamnamak chokthok chaningai oina chada maudragi mathakta mai paglakpa kaya ama yauri Moirangthem Sital Holy Cross School Kabuganj ki mahairoini mahakna mari suba rank lakhibi Sinam Yaiphabi Chanu amadi Moirangthem Sital makhoi ani school amatadagini Moirangthem Sital Radha Mohan Singh amadi Shyamolagi Machanupani Sonai Mangalpur dagini
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯥꯔꯛ 700ꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ 554 ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗ 63.93 ꯐꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ 38, ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ 39, ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯃꯦꯊꯁꯇ 32, ꯖꯦꯅꯔꯦल साइंसता 38, सोशल साइंसता 35 अमदी एडवांस मैथमेटिक्सता 100 की मनुंगदा 100 फंगलखी। असिदसु नत्री एस अवानिसनसु मार्क 400 की मनुंगदा 455 फंगदुना चादा 32.5 फंगलखी। मणिपुरीदा महाकना 30, इंग्लिशता 35, जनरल मैथमेटिक्सता 33, जनरल साइंसता 30, सोशल साइंसता 34 अमदी एडवांस मैथमेटिक्सता महाकसु 100 की मनुंगदा 100 फंगलखी। एस अवानिस हॉली क्रॉस स्कूल काबुगंजदगिनी एस मनिंद्र अमदी एस जयंती की मचानुपाने। असुमना हारिबा हॉली क्रॉस स्कूल काबुगंज असिदगी हंदक मणिपुरी महैरोई अहुमना यामनमक चौथोकचनिंगाई ओइना माई पालखी। अमुक हेना चौथोकचनिंगाई अमा ओइरिबदी मुतुम इथोइबना अपुनबा मार्क 400 की मनुंगदा मार्क 455 फंगदुना डिस्टिंक्शनदा पास तौरखिबा असिनी। मुतुम इथोइबा मुतुम कुंजमोहन अमदी मुतुम ओंबी सोवितागी मचानी मंगलपुर सोनाई कसारदगिनी। सोनाई जुबती सिंह मणिपुरी हाई स्कूल की महैरोइनी पनबयाई। सोनाई जुबती सिंह मणिपुरी हाई स्कूल असी मणिपुरी मीडियम की स्कूलनी। माकना मणिपुरीदा 34, इंग्लिशता 38, जनरल मैथ्सता 34, जनरल साइंसता 38, सोशल साइंसता 33 अमदी एडवांस मैथमेटिक्सता 39 फंगलखी। सोनाई जुबती सिंह मणिपुरी हाई स्कूल असिदगी पुन्ना डिस्टिंक्शन अहुम स्टार मरी यावरखी। महैरोई 53 परीक्षा थावदा महैरोई 53 पास तौरखी। 19 फर्स्ट डिवीजन दनी अदुगा 12 सेकेंड डिवीजन दा माई पालखी। असुमना हंदकी मैट्रिक परीक्षा की रिजल्ट असिना असम दा मणिपुरी मीडियम स्कूल खरगी मांगलुरबा इकाई खुमनबा अदु अमुक हन्ना फंगबगी थौना पिरकली ममी उरकली। हाइरबे स्कूल खरा सिगी मनुंगदा हौजिक फाउबगी ओइना फंगबा पाउदा अहानबा ओइना चही खरगी ममांगदा मैट्रिक रिजल्टता नील चलुरबा खुनौ हाई स्कूल फुलेटोल लखीपुरगी ngarang रिजल्ट हाइदोरकपा मतमदा महैरोई 8 परीक्षा थाबदा फर्स्ट डिवीजन दा महैरोई 2 अदुगा सेकेंड डिवीजन दा महैरोई 5 हाइबदी 100 पास तौरकपदा स्कूल असिगी हेडमास्टर थियाम ज्ञानेंद्र अमदी SMDC की प्रेसिडेंट डॉक्टर पी राज बिहारी अमदी लमदम असिगी मणिपुरी मियामदा नतना लखीपुरगी MLA कौशिक राय न फावबा हराव नुंगाइबा फोंदोरखी। ngarang saknaraba समाज सेवक अमदी समाज संस्कारक राजा राममोहन राय की 2yankhaimathoi suba mapok numitni लखीपुर अहल मरुपना सिंदुना नुमित असिदा माकी मफमदा हई लई अमदी मैराकतुना इकाई खुमनबा उतख्रे। लोइना असम अमदी मणिपुर की सकनारबा अहल खरगी 113 सुबा मपोकुमोन थोरम अमसु खोरिरोल संगलेन लखीपुर पांगथोखी। थोरम असिदा नहामरुप कसारगी फाउंडर एडवाइजर लैखिद्रबा कैसाम पुंसी XMLA नोंथोंबम विद्यापति लैखिद्रबा कवि अमदी सैसक्पा हेमांगो विश्वास लैखिद्रबा कवि रत्ना राजकुमार सितलजीत अमदी लैखिद्रबा लीला इबा पद्मश्री GC तोंब्रागी मफमदा हई लई अमदी मैरा कतुना इकाई खुमनबा उतखी। मालादेश असम की प्रेसिडेंट G नरहरि शर्मा अमदी खाइदिम गौरहरिना मिफम मपुओइदुना पांगथोकिबा थोरम असिदा लुपकी थौबरेन इंगुदम बिनोद नसु तेंतकना वफम कया थमखी। मणिपुरी चनुरा खोरजई लुप कसारना सिंदुना ngarang निंगथौकाबा नुमित लखीपुर जूनियर कॉलेज फुलेरतोलदा हंदकता नौना खनख्रबा मणिपुरी लैंग्वेज एडवाइजरी बोर्ड साहित्य एकेडमी न्यू दिल्ली की मेंबर डॉक्टर KN चांदबु तरामना ओकपा अमदी डॉक्टर मोरांगथिम सोविताना इबा पिरांगदुना चैहौई अइबु हाइना हाइबा वरी मचागी लाइरिक फोंबगी थोरम पांगथोखरे। लाइरिक फोंबगी थोरम असिदा मणिपुरी चनुरा खोरजैलुप की प्रेसिडेंट सोवाम ओंबी जयंती नमिफम मपु डॉक्टर KN चाना थोइबा मिथुंग लोइदना अखनबा मिथुंग ओइना थोकचोम विश्वनाथ प्रेसिडेंट नारोल खोरिरोल सिलुप लखीपुर लौखाम अतोल पोथारबा ओजा चांगमयुम मोहन सिंह कवि एल गुलाब प्रिंसिपल लखीपुर जूनियर कॉलेज फुलेटोल नचिंगबना मथंग मनाव नाइना दाइसा फमकी। डॉक्टर TS कमला देवी पोथारबा ओजा कसार कॉलेज सिलचरना लाइरिकी मरमदा वांगांखी हाइना प्रेसिडेंट S जयंती देवी ने थादोरकपा चिरुल अमना फोंदोरकली। हौजिक मणिपुर की पाउदा
Ngarang Imphal East ki New Chekon area da khanghodana amuk irang thorakpadagi curfew komthokpagi matam khajik tensinkre aduga Imphal East na curfew komthokpagi matam nungthil pung ama fawba aduga Imphal West na nungthil pung ani fawba tensinkre thodo asi ngarang ayuk New Chekon area da laiba travel kaithel phamliba ima event singda nongmai paiba myoi ani ahumna kaithel phamganu haina ki halakpadagi miyamna irang horakibani Irang laksinaba hotnaringai miyamna yum khara mai thaba horaki Arambai news na phangba pawda thogdogasta chenaba hanagi MLA yauna miyoi ahum police na phagatkhre hairi makoi sing adudi Henglep assembly gi ex MLA TT Hawkip Vicky Simsom amadi John Gangte ni hauzik phawda irang asi security na mikup nahum sing na control togduna thamle Nakalamaromda thogdogasi gi mathakta kokomi na kanna pendaba phongdorakli Kokomi gi luchingba Jitendra Ningombana Paumishingda Hairakibada Irang Asibu Loishinaba Miam Changduna Hotnaringai Matamasida Nongmai Paiba Kayana Irang Thoknaba Hotnaraklibasi Lengakna Matam Leiringida Akanba Midyeng Changbiyu Hairakli Hauziklakliba Wahangdi Kuki MLA Tarana Handakta Imphal da Tribal Lamata Lehodre Haina Higher Authority da report Taukrabagi Matung Matau Karamna Imphal gi Mayol Maktada Habadi New Chekonda Matau Karamna Makoi Amuk Saphong Raklibano Habasini Ngarang New Chekon gi Irang Manungda Indian Army gi Jat Regiment na Paumishingi Matakta Chathakiba Thong Adu Manipurgi CM N Birenna Nungaitaba Phongdorakre Thodo asiga mari lenana security advisor ga thubada unaduna khanaragani su hairi Paumishingi apunba loop armzu amadi editors guild Manipur na su nungaitaba phongdorokibaga loinana athubada government ka mari lenaba singi matakta action laukhatrabadi government amadi army gi pau phongba leplagani ki halakle Tasengnamak Paumida Kuthabagi Army gi Henjinba Thong Adubu Arambai News Guwahati nasu kanna condemn tawjari Ngarang Tidim Rota Kanglubamagi Yummai Thabada Army na miyoi khara phajin khibadagi Moirang Police Station da miyanggi achoba irang ama thokre tungda Moirang MLA laktuna irang laksinki Ngarang su kuki singi tonganba tokhaiba administration thamba yaroi state asigi apunba saktam kaihanba yaroi haibagi banner makada Manipur gi tampaki mafam kayada Kokomi gi meeting makada wakat mifam kaya phamkre Council of Higher Secondary Education Manipur Kosem Naloba SSLC examination gi result ngarang haidokre pass tawagi chang chada marphuni pan 10.6 yauki mahairoi lising kuntrani thoiga chamaga tarama thoigi manungda arts ta punna mahairoi lising mapan ga chamri kuntra mapan na pass tawagi chang chada marphu mangani science stream dana mahairoi lising kunmari ga Chahum Supna Marigi Manungda Mahiro Lising Kunma Thoiga Chamapan Maudra Tarukna pass tawagi chang chada Maudra Dasmik Mangane Aduga commerce stream dana Chanipan Supna Ahungi Manungda Chatruka Humdrani Pana pass tawagi chang chada Marphu Mari Dasmik Amane Science stream ki topper na Rita Thokchom Heritage Convent Tagini Arts ki topper na Raj Brinda Naurem TG Higher Secondary School ki Mahairoi ni aduga Commerce stream ki topper na Puspa Naurem ni Maksu TG Higher Secondary School ki Mahairoi ni Asumna matam kuirabagi matungda Arts amadi Commerce stream ani da Government School ki Mahairoi singna topper oirakpa sida State Asigi Education Minister T.H. Basantana ngarang Kosem gi conference hall da pangthokiba press meet amada harau nungaiba phongdokre Hauzik atopa pausingda Prime Minister Narendra Modi da Papua New Guinea gi khwaidigi awangba civilian award the Grand Companion of the Order of Logohu GCL piduna ikai khumnakre Award asi Government House ta pangthokpa khanaba thorum amada Governor General Bob Dadaina pikhibani masina leibag asi gi khwaidigi awangba civilian award ni award asi phanglaba singbu chief haina mingaunai amade malemda mayamna yamnamak pamna common oina sizinariba messaging platform app WhatsApp ke anoba update amoina user aduna message thakrabagi matung minute 15 fawbadi amukhanna message adu edit tawba yabagi khudong chaba leirakani tawbutabu edited hainadi so tawgani khudong chaba si chayol kharandigi matungda punamakna lawba yaragani Ngasigi na di Arambai News Guwahati da Maitilon gi pau sandokchaba matang solution jabaga loinana tabiriba singbo amukaso hanna khurumjari